Peter. This is the star. Kyllä. Kuidas siin nüüd otta? Ei võta tõlle topsi. Ei, topse peaks nii palju küll olema, et topetab ära. On the outer deck, never throw cigarettes overboard. Only use the special ashtrays located in the smoking area. Se on aika kova. Mä olen aina sen kolmat bändit, kautta se tähti.
Our other